Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo! Bubice moje male veselice! Pozdrav svima vama! Dobrodošli u novu epizodu moje prve ABCD! Da li ste spremni za novo slovo? Da li ste uvežbali pisanje slova nja od prošlog puta? Čini mi se da ste spremni da naučite kako izgleda i kako se piše sljedeće slovo abecede. Učimo novo slovo. Danas učimo da prepoznajemo i pišemo slovo O. Na redu je slovo O. Slovo O je jedno oblo i zgodno slovo. Ima ga u mnogo reči i sigurno ih znate, a može i samo da se izgovara kao znak iznenađenja. Slovo O liči na pomalo razvučen krug. Veoma se lako piše, nijedne kose crte nema u slovu O, već samo jedna crta, obla i zatvorena. Hajde da ponovimo. Nijedne kose crte nema u slovu O, već samo jedna crta, obla i zatvorena. Slovo O. Da vidimo koje sve reči počinju na slovo O. Ovca, ormar, olovka. Ponovimo još jednom kako se piše slovo O. Nijedne kose crte nema u slovu O, već samo jedna crta, obla i zatvorena. To je to! Izgleda kao razvučen krug. Hajde sada čujemo pesmicu o slovu O. Slovo na slovo, slovo O, naučiti ga možemo veoma brzo. Ovca, ormar ili olovka, ili možda lepa orhideja neka. Sve su to pojmovi na slovo O, vidjet ćeš da O naučiti je lako. Ponovimo kako se piše slovo O. Nijedne kose crte nema u slovu O, već samo jedna crta, obla i zatvorena. A sada naučimo da pišemo neke nove reči. O, V, C, A. Ovca. O, R, M, A, R, ormar. O, L, O, V, K, A. Olovka. To bi bilo sve za danas od mene za vas, moje bubice male veselice.